Amangana yekera ari gokorekana bosongo gari stadium watu wanyorete riboti ng'abang'ina bonse tochikwarigania omong'ina itogocha obekerwe gutwa ogorokumata karua oyo gochikobwatie president yaito Raila Amolo Odinga otwaikaransa tokarora omong'ina bairurukire na ida tokabarora buna bakogwa tokabaganya ebirogo toikaransete kisa chinke igo tokaigwe buruburu amagenda bugu tokabonoka nkieke ekero twachete koigwa ng'amaene ongwae nero beiria amang'ana aya ache goturubania bosongo seito intubu nabagetutu igo tokoboria ongwae ng'ayo gototiga abakungu babo getutu tigara bono intwe omonto tomanyete omwana omosae oriachecha ching'eni ari kabangware akabete ruchukura ari ase totarochi boikoyo aende ochire seito gusiiga okorokwa Simba Arati nere tomanyete entugo ikachitari kichiri chigoika nere bwekabang'ina tokobeke angwae ng'ayo tagete gototigange sioma kiogotoroseri twagotoreke bono Arati ochakire buya iga buna moroche Arati tayare otobekeire omwana entakana buna chairman atebire omwana otabwatise oro kiringa maene abang'ina abana bagaka moko mobeke ekerogo na inungo soka more bana chintakana baichirema igo togoteba ng'omwesimiwa Arati omonto gokoire kiara gakoire ndororo ya Nyasaye onde tabase gokoire kiara nayo ngwae twabere tata genda kang'ora yagarete gotagokoragera rugo rwase tore bora chandeke totige mbia mana ase ncheri ba